masurunak iti sang kaibagana. Adag iti trabahador iti baba, ti pan nakaramay ti kumpanya. Kasano tayo nga rodan, abos? Kasano tayo nga rodan, abos? Di mo ka di maawatan ti kayat nasawan? Boss tayo. Ngayon, saan ada tayo ti umasidag ka ti tataw agumatang ken aginfest? No di kat isuda nga day ti baba, bro. Una, taisukot nga rod ti trabaho da. No maadaan day ti usto at training ken kapasidad ang mga rami di ti pagrebbengan da. Umadungag pa iso ti customer, client, ken investor. Isu nga imbagana nga isuda ti pat nakaramay. Agsipod tayo suda nga agpaiso ti aggaraw para kada tayo nga adday ti ngato. Ore adda tayo, ngem no awanda, kasano ko mga adda mapastrip tayo? Ang kita man no epektibo ti insingasing na pamuspusan. Mamati akmot iti dayta bro. No lumaing dagiti adday ti papa, umadung agpaiso ti makumbinser da amang patronize iti negosyo tayo. Ay, worried daw na filter.